Diyos maray na aga po, maluhod po kita para sa pagpuon kan sa tuyang lubina. Sangarat kan Ama, asin kan Aki, at asin kan Espiritu Santo. Amen. O Almighty and merciful God, Thou hast granted to Thy beloved servant Saint Anthony the privilege that his devotees may find their lost things. I thank Thee for these many favors Thou hast considered to His glorious saint, and I supplicate Thee, through his intercession, to grant to my soul an efficacious and heavenly life, so as to refrain from inordinary appetites, that I may not lose the valuable gift of Thy grace, and if unfortunately I lose it, I may soon find it again. Amen. Fourth Day Prayer. God and Lord of the powers, Thou who hast so lavishly imparted to glorious Saint Anthony such great dominion and unction over the hearts of men, in order to draw them and to sway them to obedience and to His will, which are also Thine. Thou who hast given him the power and all the embracing grace to heal countless infirmities of those devoted to Him, and to curb the power of hell, which reluctantly to His bidding. I give Thee thanks for these signal favors Thou hast wrought in him, and I beg of Thee, through his merits, Thine to grant me perfect health of mind and body, that I may be enabled to resist with fortitude the attacks of the devil, that he may not subjugate me under his command because of sin. And if it be for Thy greater glory, grant that which I ask of Thee in a special manner in this novena. Amen. Responsory. If miracles you see to find,
Lo, death and error are confined, the dire need is gone, and demons flee. The sick are cured of leprosy. The fury of the sea is past, and ransomed captives freed at last. Lost limbs and goods are now restored. To poor and old who thee implored, all dangers vanish from the sight, and aid now suits the wretched plight. So speaks in Padua its devotee, who sought in prayer Saint Anthony. The fury of the sea is past, and ransomed captives freed at last. Lost limbs and goods are now restored. To poor and old who thee implored, O glorious saint, to Christ do pray as sinners, that we may, with hearts afire in God's own love, obtain the promised bliss above. The fury of the sea is past, and ransomed captives freed at last. Lost limbs and goods are now restored. Concluding prayer. O holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for his creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you are ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me. Please mention your request. The answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, holy be your name, your kingdom come. Your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. First Saturday devotion prayer to the Immaculate Heart of Mary. Petitions. We pray for the Church, the Pope, the clergy, and the religious, our families, and our parish. We pray for the conversion and consecration of Russia and China to the Immaculate Heart of Mary. O my Jesus, I offer this devotion for love of you, for the conversion of poor sinners, and in reparation for all sins committed against the Immaculate Heart of Mary. O Mary, Virgin and most powerful Mother of Mercy, Queen of Heaven, and refuge of sinners, we consecrate ourselves today to your Immaculate Heart. To you we give our bodies, our hearts and souls. To you we give our homes, our families, and our country. Mindful of this consecration, we now promise to imitate you by the practice of Christian virtues with regard for human respect. We resolve to receive Holy Communion on the first Saturday of every month when possible, and to offer daily 5 decades of the Rosary with all our sacrifices and the spirit of penance and reparation. Amen. Most Holy Trinity, I adore thee. my God, I love thee in the most blessed sacrament. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, Have mercy on us. Most Sacred Heart of Jesus, Have mercy on us. Most Sacred Heart of Jesus, Have mercy on us. Sorrowful and Immaculate Heart of Mary, Pray for us and save us. Queen of the Rosary, Sweet Virgin of Fatima, who was designed to appear in the land of Portugal and has brought peace both interior and exterior, we beg of you to watch over our dear homeland and to assure its moral and spiritual revival. Bring back peace to all nations of the world, so that all, and our own nation in particular, may be happy to call you the Queen of Peace. Our Lady of the Rosary, Pray for our country. Our Lady of Fatima, Obtain for all humanity adorable peace. Amen. Amen.
Oratio Imperata. Pamiibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamahan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na para ataman kan sa imong linalang. Day mi na sabotan asin nautoban sa imong kabutan na atamanon ang kinaaban. Ang kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya namamatian hinaan padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan vulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dahil kaming mabibirikan kundi ikaw mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad din kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugari sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Isabay man po niya to sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat in honor of Immaculate Heart of Mary, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Pasasalamat ni Mr. and Mrs. Vicente Arbas and family, ni Mr. and ni Apollo Key and Bocalan and family, Mr. and Mrs. Valentin Mendoza. Mga espesyal na kahagadan for good spiritual, physical health and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, for fast healing and recovery of Criel Francisco, dulot ni Jane Mijavillo Francisco, for spiritual guidance of Cynthia May, dulot ni Sarong Anonymous, for safe travel and good weather, Eduardo Porlares, safe travel and good weather, dulot ni Carmela G. Arevalo, for Saint Anthony's intercession, dulot ni Salve Barameda and family. Sa mga minasunod na kalag, sa kalag ni Froilan, dulot kan Asopardo Cantara and family, Baby Charles Bryan, dulot kan Monponbanwa family, Milagros Isidoro, dulot kan Fedelino family, sa kalag ni Danilo, dulot kan Sanyosa family, sa kalag ni Margie, dulot kan Ricacho family, sa kalag ni Carlito Yuen Tian Nan, dulot kan Man family, Luis Pura, dulot kan Los Baños family, sa kalag ni Alex, dulot ni ZJ Maralit, sa kalag ni Laudati Robert, dulot kan Tagapuen family, sa kalag ni Eduardo Sr., Angeles, and All Souls, dulot ni Herminia E. Ramirez and family, All Souls, dulot ni Mary Agnes, sa kalag ni Juan, dulot ni Evangeline Ebrada. Matindog na po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Good morning.
Good morning, Father. Sa ngaran ka nama, kan aki asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa ido. Asin sa imong espiritu. Aldaw na Sabado sa rong familia, asin komunidad. Espesyal niya itong idinudulot ining Santa Misa sa pag-onra, asin paghagad kan pamibi, asin tabang kan sa tuyang mahal na ina sa iyang titulong Nuestra Señora de Salvacion, an patrona kan bilog na diocese sa sin probinsya kan Albay. Ikaapat man nga niya na aldaw kan sa tuyang misa novenario sa pag-andam niya to sa maabot na kafiestahan ni San Antonio de Padua sa maabot na Petsa 13. Magdulo kita sa iyang pamibi, tabang asin intercession para man sa tuya po mga pangangaipo. Isabay tanaan mga personal na intensyones asin kahagadan na igwapo kita. Ngunyan tanganing kita gabos, na uya digdi, magkanigong magselebrar kaining mga banal na misteryo sa tuyang rumdumon asin pagsulsulan an sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisan ako sa Diyos na makakamhan asin sa ilo mga tugang. Kadagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan ng Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pagkapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, namimibi kami. Warasan na kaming nagseselebrar kan Fiesta Pascual, hulikan sa imong pagkamatinao, magrimpos kaini sa mga kaugalian, asin pagkabuhay. Uli kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Pag-abot mi sa Roma, si Pablo tinugutan na magkaigwanin sa diring harong, kaibaan sarong soldado na magbantay sa iya. Pakalihis ng tulong aldaw, ipinaapod ni Pablo ang mga lider sa mga Hudiyo. Kantiripon na, nagsabi siya sa inda, mga tugang, minsan nga ni day ako nin anuman na naginibo laban sa banwaan, asin sa kinaugalian nin sa tung mga magurang. Ako sarong bilanggo, puon kan itao ako sa mga Romano, duman sa Jerusalem. Hinapot ninda ako, asin buot nindang pabutasan ako. Huli tadaing sumbong laban sa ko, na maninigong padusahan nin kagadanan. Alagad huli ta inulang iyan kan mga Hudiyo, napiritan akong itaas ang kaso ki Cesar. Day akong hinanakit laban sa sakong banwaan. Ini ang dahilan kung ta daw ta hinagad kong mahiling kamo, asin makipag-ulay sa Indo. Huli kan paglaom nin Israel,
darakuan kadinang ini. Bilog na 2 taon si Pablo duman sa iyang pinag-iirukan. Inaako ang gabos na minadulok sa iya. Pinagrukyaw sa inda ang kahadian ng Diyos, asin pinagtukdo sa inda, nahayag, asin daing kaulangan, an manungod ki Jesu-Kristo kagurangnan. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An banal makakahiling kan sa imong lalawgon o kagurangnan. An banal makakahiling kan sa imong lalawgon o kagurangnan. An kagurangnan niyaon sa iyang banal na simbahan, ang trono nin kagurangnan niyaon sa kalangitan, an sa iyang mga mata naghihiling sa kinaban, an sa iyang pangalagkalag nagbabantay sa katawuhan. An banal makakahiling kan sa imong lalawgon o kagurangnan. Binabalo nin kagurangnan an banal asin an parakasala, an namumuot sa karatan sa iyang ikinakaungis. Hulita ang Diyos banal, namumutan ang banal na gawi, an matanos makakahiling kan sa iyang lalawgon. An banal makakahiling kan sa imong lalawgon o kagurangnan. An pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Pedro nagkiling asin nahiling na sinusunod sinda kan disipulong padangat ni Jesus. Ang nagsandig sa iyang daghan kan sinda namamanggi asin naghapot kung sisay ang mapasaluhib sa iya. Pagkahiling sa iya, si Pedro naghapot kay Jesus. Ano ang mangyayari sa iya, kagurangnan? Si Jesus nagsimbag, kung buot ko na siya mawalat, sagkod na ako magbalik. Anong labot mo kayan? Sumunod ka sa ko. Ang usipon, nakabuyagyag sa mga katugangan na ang disipulong ini dahi magagadan. Alagad si Jesus dahi nagsabi na dahi magagadan, kundi kung buot ko, na siya mawalat, sagkod na ako magbalik, anong labot mo kaiyan? Iyo ini ang disipulo na nagsaksi kan mga bagay na ini. Sinurat niya ini, asin aram niya to, na ang sa iyang pagsaksi totoo. Dakol pang mga bagay na ginibo ni Jesus, kung isurat gabos sa luba ko, day magkakanigo sa kinaban ang mga libro na ikakasurat. Mga tugang, marahay na bareta kan kagurangan. Pag-umaos sa imo, Kristo. Good morning. Good morning, Father. Ultimong pahina na ini, kang librong ini. So, ibig sabihin, tapos na po ang Easter season. Malaog na kita sa mga ordinaryong panahon. Of course, we need to celebrate the Pentecost tomorrow. As in, itong Corpus Christi, hawak asin dugo. Solemnidad kan hawak asin dugo kan sa tuyang kagurangan. Susundan yan kan Feast of the Sacred Heart of Jesus. Ang bulan na Hunyo, bulan kan Sacred Heart. Medyo interesting na maray ining sa tuyang ebanghelyo ta. Garina lagarto si Pedro kan sa tong kagurangan. Sa iyang sabihon ta pagiging chismoso asin pakialamero. He was referring to John, the beloved. O iyan nga yung disipulo mong iyan, anong mangyayari nga kaiyan? Nasimbag baga siya, kali sa tong kakurangan. Anong labot mo? Kung buot ko na siya, sabi kan kakurangan, mabuhay, sagkod na ako magbalik, anong labot mo kaiyan? Ang importante, padagos kang magsunod sa ko. Gariman siya na sinabi ni Kristo, mind your own business. So,
Magayon na paghurup-hurup na pwede tapong maginibudigdi sa istoryang inikan Ebanghelyo, na ma-realisar niya to na kada individual is unique. Kada saro sa tuya, unique, linalang na unique. Dawa nga ni an identical twin, igwa mang girarayan na pagkakaiba. Unique ang kada saro sa tuya. We have our own life story, vocation story, success story. And kada saro, igwa kan inaapod man na failures and disappointment stories. Lahat tayo ay iba ang pinagdadaanan at pagdadaanan sa buhay. We are all unique. Kaya dahil kay puhan arog kan ginibod na ini ni Pedro, nagaribaga gusto niyang ikumpara ang sa iyang sadiri, digdis kay John, the beloved. No reason for us to compare ourselves with others. Lalo na i-judge ta ang iba. We must mind our own business. Imbes, sabi ka iyan, we must strive to live up to the life and vocation that each has received. Dahil pwede na permi mong tigihiling ang iba na dapat mabuhay susog sa imong sabihon ta standard. Minsan gusto ta perming ilaog ang ibang tao sa satuyang sapatos. Iba-iba nga ni ang size kan satuyang sapatos. Ang ugali ta, gusto ta iyo man ang ugali kan iba. O manlain-lain iyan. Sabi ko nga ni sa sarong mga meetings, ay kung naghahanap kita nin mga perpektong tagapaglingkod sa simbahan, dahing matatada, pati padi, dahing maninigo. Diba? O minsan kaya tigi-isip ka na mga perpekto kita. Precisamente kung nga iyaon po kita dahil naghihiringowa kita na arog sa mga disipulos panagos magsunod sa satuyang kagurangnan. It is not for us to measure and judge the life of others. So instead of contradicting one another, let us compliment and help each other fulfill our vocation and mission. Tapusin ko po ini sa sarong kasabihan na nahiling ko pong nakapost sa Facebook. I think magayunon man ining tungkusan ta. Sabi duman, when we focus on being a blessing, God makes sure that you are always blessed in abundance. Kung kita minatuto sa mga karahayan, bendisyon na tinatao sa tuya kan mahal na Diyos, pig-aasirtar, pig-hihingowa kan sa tuyang kagurangnan na kita padagos, natawan kan bendisyon na ini, naliglig, siksik, at umaapaw. Amen? Sagaran ka na ba? Kadaki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Magpamibi kamo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos samang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan atang sa imong mga kamot,
para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na Kagurangnan namimibi kami na anmadatong na Espiritu Santo magandam kan sa mong mga puso para sa mga Diyos no na sakramento, hulita siyaman sana ang kapatawadan kan gabos na mga kasalan. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong Itaas ang espiritu. mga puso. Initaas mina sa Magpasalamat kagurangan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo. Totoong asin maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas. Dadanay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama. Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Pagkabuhay niya liwat, nagpahiling siyang hayag sa gabos niyang mga disipulos. Asin mantang sinda nagmamasid, initaas siya sa langit, tanganing gibuhon kaming makahiras sa iyang pagka-Diyos. Kaya, sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugmaan gabos sa milog na kinaban, patingani ang mga langit no na virtudes sa sinan mga angeles na potestades, nag-aawit kan himno, kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Diyos di mga upo, ang langit kasidata, panokan sa imo, kamurawayan. Kagurangnan, ni kanagadan panal, burabo din kabuas na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, magin hawak, asindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Tinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini. Tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, sa pagkuan niya man kan kalis sa sinsagiraray, na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan napapabuloson para sa Indo asin para sa dakon sa pagpatawad kan mga kasalan. Iniyan pagibuhon Indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Sagod na ikahangad na to. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay ni buhay, kan kalis ni kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkabuot, kay bakan sa mong papang si Leon, asin kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man,
Girumduma sa imong pagkaherak at sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Eraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, at sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles. Asin gabos na santos, nakaidto pa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagporan, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo sirigman, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo, Diyos, sa mga makakamahan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natugdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama, nyamo, yayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw, itaong mo sa muyang munyan, asin patawarin mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo, mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kakurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katulinongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay nataling ka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadian asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahon. Jesu Kristo ang kagurangnan ni ka na nagsabi, katulinongan, ibinawalat ko sa Indo, ang sa kong katulinongan, itinatao ko sa Indo, hare paghilinga, ang samong mga kasalan, kulian pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninong anasin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa Indo. Asin sa imong Sa tuya espiritu. po ko niya na ihira sa lambang saro, anin ako katuninongan. Peace be with you. Be with you. Tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, ang nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, paladan kitang uya digdi na ako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw magdagaw sa sakuyang harong, alagad magtarang ka sana, asinan sa kong kalag, mauumay.
ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Pamibi kita. Kagurangnan, kay raking ako at sa mong mga pamibi, tanganing siring na binalyo kami hali sa mga daan, pasiring sa mga bagong sakramento, kaming nagbutas na sa pagkabuhay na daan, hulikan mga pinabanal na kaisipan, magbaguman, huli kay Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Awiton niya to ang Salve Regina. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Evae, ad te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum vale. Ea ergo, Advocata nostra, illus tuus, misericordes oculus, ad nos converte. Et Iesus,
Maria. Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix. Ordinium ficiamur promissionibus Christi. Oremus. Omnipotens, sempiternus Deus, qui gloriosi Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum effecem eretur, Spiritus Sancto, operante preparasti, daut cuius commemoratione letamur, ius via intercessione ab instantibus malis, et amor de perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Before po kang final blessing, as I also would like to express my gratitude sa Lambang Saro sa Indo, I would like to remind you, at yan po, after the 6 p.m. na anticipated Mass, magkakaigwa kita ng free concert. It's actually a Thanksgiving concert kang grupo kang Bicol Voices Choral. So, imbitado ko po kamo gabos, ibanindoan sa indong pamilya, o tanganing mag-relax kita, kag mga magayon na boses kaining sa tuyang mga miyembros kaining Bicol Voices Choral. So, that is from 7 p.m. to 9 p.m. O, kaya bago po kamo magsimba na 6 o'clock, o magpamanggina o kung bako magkauna. Libre na nga ni iso concert day na po akong pampakaon sa Indo. So bring your own food. Salamat po. See you mamaya po 7 p.m. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong Bendisyonan espiritu. lugod kita gabos ken Dios na mamumuton na sinmaherakon sa intersesyon ni Nuestra Señora de Salvación. Sa ngaran ka nama, kan aki, asin ka ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Inamapagambon, Virgen de Salvación, Sambuya warasan ang kaligtasan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Inang mamumutot, Virgen de Salvación, buhay pauswagon, in mga Bicolon. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ilaw ka sa langit, ilaw ka sa dagat, ilawi ang buhay, yamong kagalban. Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Thank you po and good morning.